Dicen que ser fiel es amar a una sola persona, pero en realidad, ser fiel va mucho más allá de eso. Ser fiel es no traicionarte a vos mismo, es mantenerte firme, aun cuando nadie te mira, es no abandonar lo que dijiste que eras, aunque el mundo te tiente a hacerlo. Porque la fidelidad no empieza con el otro, empieza con vos, con la forma en que enfrentás tus deseos, tus vacíos, tus ganas de sentirte vivo otra vez. Pero la fidelidad no es una cárcel. No se trata de quedarse por obligación, sino de elegir quedarse con conciencia, cada día. Porque entendés que la libertad sin compromiso muchas veces es solo vacío disfrazado. La infidelidad no comienza con una traición grande, empieza en lo pequeño, cuando mentís para evitar un conflicto, cuando callás lo que sentís, cuando haces algo que sabes que no va con vos. Cada vez que traicionás tus valores, te alejas un poco más de quién eras. Y cuando ya no sos fiel a vos, es fácil dejar de serlo con los demás. Ser fiel es tener coraje, coraje de mirar tus sombras y no huir, de sostener tus promesas cuando la emoción se apaga, de amar incluso cuando el amor no se siente fácil, porque el amor no siempre se siente igual. A veces no hay mariposas ni fuegos artificiales, a veces hay cansancio, hay discusiones, hay días grises, y aún así, decidís quedarte, decidís cuidar lo que juntos construyeron, porque sabes que vale más que cualquier aventura pasajera. Ser fiel no significa no tener dudas, significa no rendirte ante ellas, significa recordar quién sos y quién prometiste ser. Porque cuando traicionás, no solo rompes una relación, destruís una historia, destruís una familia, lastimás a tu pareja y también a tus hijos, que te miran como un ejemplo, como un héroe, como la seguridad del hogar. Y sí, cuesta mucho, porque vivimos en un mundo que nos enseña a cambiar todo cuando algo no funciona. Celulares, trabajos, parejas, sueños. Vivimos creyendo que siempre hay algo mejor allá afuera, pero lo que realmente importa no se reemplaza, se cuida, se riega todos los días, como una planta que necesita luz y paciencia. Ser fiel es recordar por qué empezaste, es mirar atrás y ver cuánto crecieron juntos, cuántas tormentas superaron, cuántas veces pensaron que no podían más y siguieron. La verdadera libertad no está en hacer lo que quieras, está en elegir lo que amás y sostenerlo, incluso cuando duele, porque el amor maduro no busca emoción, busca profundidad, no busca intensidad, busca paz. Y la fidelidad es esa paz que se construye con verdad, con respeto y con compromiso. Así que si alguna vez sentís que todo se apaga, no corras, respira, mírate y recordá que ser fiel antes que al otro es ser fiel a quien dijiste que eras. Si pensás así, dale like y déjame tu comentario. Suscríbete al canal Habrá un tiempo, eso me ayudaría mucho. Bendiciones.